Brohim, ku cinta ai deh. Dah ado mikir, Brohim. Kak ngomong sehidup semati, kak ye nak hidupnyo hukum mati. Hei, Mara. Oi, Mak. Dari mane ngak tu? Bah, ke tanam bae. Sikit, sikit, sikit. Ai, oh. Ai, umak kamu lai, Kak. Nang ateku, kan? Dari mane awai? Tiap ahai dak olah merekap. Singon dak nian nak nulung ke aku, Kak. Ngire ke gawe. Ku buse dengan Mina, Mak. Bahe dak boleh kemane-mane awak. Dem berayo ke umah wang, bosik ke umah wang singon eh. Ngalih kawan tobo pule, bosik ke umah tobo. Soho wang tu bosik ke umah tobo. Ku kak banyak gawe dak nulung umakku jo. Pulang ajak eh tadi kak, Mak, oleh Yengan. Ye ade gawe, jadi ku yang kume. Ape-ape pule, laju nak mikir gawe wang. Rumah tobo gawe terman. Lah ngalih nyimpang lah, Kak. Hem, nyimpang kemane pule, Mak? Au. Lah ngakak kapan itu tiap malam singone dak bedem. Domok-domok, domok-domok beteleponan ngan anak rom. Nyangan, oi, ya Allah, maru, dak ngeli. Buka dikit matek nga tu, kena ku. Dak lo itu, Mak. Amen cinta tu dak pule pacak dipakso. Pok la Amrul tu pengawean dak tetap uje umak tadi tu. Pok la ye rengai. Amen ku cinta dengan Amrul, dak pacak lah amen ku so cinta dengan Hek Tasib. Kalu mak linyang dengan Hek Tasib. Hei, ngegromok ku nak merko. Kayak di ape nempo laju ku yang nak Hek Tasib. Wang tu ngomong oleh itu makin tobo tu sehat idup maro. Dengolah hek bitean ku kak. Dak olah nian nak nengo. Ya, bejabe, dak bararai. Itulah pulek hek balu bebae, ya. Tak ada bitean lagi. Dek, Mak, aku kan marah ke maro. Kada pulek boleh nami, boleh sayang, pade, makin dak model aku pulek sige. Makan dak anak ngetu nurai ngau. Oi, amen hek nak diturut ke galek, nak maro kak dem dem. Keturunan tu. Mepacak tu misah, bong deh bongkot. Au nian nak umak kak bepaksoan nyoho ku dengan Tasib. Dem, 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 cung, cung. Mane hek ngang agam, lajulah. Dak pernah nengoi ke hek kate umak, kak ubase umak kak jurai jat capak. Bong tu dari umpun tu harus bepisah. Dak pulek dari hek pahak igek bong dari umpun tu, beto peribase wong pai, pai kak bahai, ya tu bahase bahai empai ya. Au nian no, dak tereti amen cinta. Mane yang cinta, yang itu yang turut. Oh, umak. Dak pulek amen bukti men ngadak cinta, itu wang dak cinta, ngadak cinta ngan wang tu. Eh, mak jadi hidup ngan meka. Dak pulek jat hek ajoan ku ngan maro tu. Lejat lah, hek nak nyonyo doang, bukan pelajar masih tidur bayar lagi, hek ni jaman mi karai. Hek nak dijodoh ngan tu dah jaman kak ni lama modern. Aku negah ke maro dengan hek anak rom tu, kelik udah namek kudai pengawean ni, dak pulek tetap ngan anak Yul tu, aku kak bekanti dari gadis ngan Yul tu. Oi, pergilah, wang pesak tu pacak jadi soge, wang soge pacak jadi pesak. Tahu dak nga? Ai dem namek pulek. Namek kelik lah, kelik Brohim kak. Aku kak lagi tak melawan hingga dengan ku, aku kak umak nga. Ah, mak dengo dai aku. Dem, dem, cung, cung. Namane yang ngakal, laju. Dak nian kate hek nengo hek di jabeng ku kak di rumah kak. Dak pada pak meja kak kerasek ke umak kak umak nga. Awak itu, awak milu masih milu umak kak lah. Cak e umak maro tu bang dak setuju wong tu. Jadi, men pecak e tu, bahagia cak e wong tu bedue tu. Ya dak tau men same-same bejuang. Nah, itulah cinta name, same-same berjuang walaupun cak mane kan. Eh, ngapa segale tine diomong lu itu? Katik aku cuma dengar tu lah ngomong cak itu neh. Nah, adek lihai kan buat kopi? Name hubungannya cinta dengan kopi? Nah, oi, ade hubungan cinta dengan kopi tu. Nah, kelik lagi kak, aku bosik dengar. Ngadak muat kopi. Mane kade cinta ku nak tumbuh den nga. Oh, minta buat kopi. Ngomong, kan dak betele-tele. Tunggu kudai. Oh. Nah, ngopi ku ai, Kak. Ikak masuk, Nang. Kanti siapa lagi, Kak? Jurang, Bu. Duduk, duduk. Name pecah umak nga, name kabar e, sehat gale ape? Alhamdulillah, sehat. Syukur alhamdulillah, men sehat gale aku kak. Dang banyak nian gawe. Nuru barang, mahai dak kehing, maro kak dak keruan kemane aba, beraya aku bae sikone. Kemane maro? Aku kak sikak nonton ye. Dak keruan ahai. Kapan siang ahai mulai betangan buat petang. Men aku meminai, bener kak biasoe aku mahun itu lah. Oh iyo dem, men dak katik rumah. Aku kak dari rumah nak busik tibe iye. Tapi kela pulek, ye gadis kan galak busik kalu kanti ye, kalu nak gadis. Tapi men ye balik ni lek, salam ke be aku busik ke rumah, Bu. Yo dem, Bu, aku nak begawe balik. Au yo, neman-neman be nang e, masih sikak isu luse ngulang. Au. Kak, aku kagam no men nga jadi menantuku. Au, iyo, iyo. Amen hek maro jadi ingin merul-merul tu dem kudai lah beno. Nga kak lah, hek menantu. Pokoke nga tu lah enang e jadi menantu ibu kak. Balik dah, Bu, eh? Yo. Jadi be. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ikak maro balik. Dari mane, Abang? Dem nilai dah nang kalu balik, masuk dah lagi, maro lah datang. Ayo, sudah masuk lagi, ya. Nah. Kakak dari mane, Maro? Oi, bosek. Tasem kak dari tadi, bosek cakap. Nah, mikir ke dak dem betanam rekap pule. Pertama dia bosek rumah. Nah, dak boleh tahu, mana nak bosek. Kalu dak lemak ya Tasem. Bu, dak ape-ape lah, Bu. Itu salahku pule, aku dak ngomong ke ye, men aku dak bosek rumah. Alah, tapi setidaknye Maro kak kena merekap di rumah e kak ni Tasem. Jarang meno merekap di rumah. Beraya bu bae, aku takut lagi e. Ketemu Maro. Nah, Maro menak ni. Dari cara ye ngomong be dengan wong tue sopan. Umak nga. Ye kak, umek kapan umak nga kak, umak wong lain. Amen dah ye tu. Ye pacak mergeke, dem pule name amian nga dari Amrul. Umak tu jualan yang Tasem. Cak, kapan uje umak dengan Tasem, dengan Tasem kak lah. Tasem kak sopan meno dengan umak. Umak pokoke agam nian dengan Tasem kak, nak nian pokoke umak nak memenantui kak lah. Mbok, dosa nak berlebihan ike muji ku kak. Wahai. Lah dak nang sebenoe aku tu. Ibu kak agam meno ngen nga. Pade ngen Amrul, pokoke kapan jadi ngen sampe jadi ngen anakku ngen Maro kak, nga kak lah. Dak kelain Tasem, dak kate he Amrul-Amrul e. Dem pule mak laju nak memanding Tasem dengan Amrul. Ape umak tau lah dalam Amrul tu luk mane. Tau lah aku daripade umak tu. Dem, dem, Maro, makan gaham kak dulu laku, keruan laku, keruan laku. Oi, au, tapi ape umak tau dengan Amrul? Awak empai betemu sekali ade e. Dengan Tasem tu empai betemu berape kali, Mak? Jarang kalu itu. Cayelah dengan umak ngakak. Dem lah hek nganak bengkang igek nak nyaut-nyaut ni. Ai, lemak. Lemak kamu dengan no daripade umak. Nak kemane ngatu, Maro? Aku ingin menjadi mimpi. Nomore. Nelpon sape ke kiri aku, Pak? Ai, nyacak nelpon Yuli bae. Kalu ye kak keruan. Kalu Maro kak dang ati Tasem kan? Mane? Mane huruf Y kak ai? Halo. Oi, Yul. Ade dak anakku dang kanti Tasem? Wau dem, ku kak nuntut ke anakku tu lah, ye kak dang dak di dumah. Uji ku kalu dang kanti Tasem tadi kak. Cubo suruh ke Tasem tuntut ke Maro kak. Au, au, makasih ye. Yo, itulah bae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sem? Sem? Oi, ape, Bu? Tadi ade umak Maro nuntut, nyuruh nga nuntut Maro. Tuntut ke? Oh, ya, Bu. Kena ganti baju dah, Bu, ah? Oh, iya. Oh, iya. jauh, Kak, ade nak diomong. Ayan itu, ape namenye, Tasim kan ke umak. Nah, ngape lah raga umak tu memaning ke nga dengan Tasim tu, di depan Tasim. Luat nian pule aku dengan Tasim tu. Name hek manusie, ya. Lah, name hek manusie. Lah, ngape nga ngomong lok itu? Ape dak mempertahanke ku? Lum kenal lebih lame be. Mungkin dengan Tasim tu lah akrab, pengen keluarga. Iyo, umak tu kenal dengan umak Tasim, dak boleh kenal dengan Tasim. Lah, Tasim tu pai ke umak sekali, lo kepadean dengan umak tu. Oh, di sikak rumah ni, ya. Dek, ni balik. Aku suruh umak tadi ya, nuntutnya aku balik. Aku tadi, Kak, ditelepon umak nga. Suruh yang nuntut nga, suruh balik. Dah, balik, balik. Lah, nga kak sape? Aku ditelepon umak nga tadi, Kak. Suruh nga balik. Itu tanggung jawab aku, nang suruh nga betemu lanang ikak dak perlu, dak penting, ayo. Yo. Jangan kasar dengan betine. Nga dak usah ikut campur. Kak urusanku dengan ye. Nga diam bae. Dan yo lah. Nang itu kuliah di mano? Gue dak get, gue dak. Halo, Dino. Halo, Dim. Ku ade gawe untuk kan? Balik ke sekarang? Dah mau, tunggu di situ, tunggu di situ. Aku OTW, aku nak ngantar kawan ku dah. Kite nunggu Amrul di sini. Kite ngebu kan, ngedok-ngedok kan ya. Galak gitu cewek wang. Pakam nian Amrul ni kan. Ah, iya bani ngucak cewek ku. Kena ya. Oh, si itu tu. Tini itu. Ah, ngucak. Nah, tu nah wang e. Ayo kite ngebuk ngopi yang. Ape het tu lah, Amrul? Oh. Yuk. Nggak lah, yang namanya Amrul. Makan ininya. Nah, kalau ngomong jangan ngucak cewek, mati bae dari tadi nggak, Kak? Dem laju lah, Sin. Pokoknya lah, ya, Kak. Ku ingatke sekali lagi, Uling, ah. Awas men ngucak maro. Klik. Nyar-nyar, Kak. Lah, Amrul itu. Ngape duduk-duduk situ, lu tini kempai, Kak? Rul. Lah, ngape mengkan nga, Kak? Aduh, nyangkut dikit. Kene namek mengkan nga raga bengkak nian, Kak. Telabu di sikak tadi, Kak. Lah, ade kerade ngat telabu di sikak. Aturan ni siku nga, Kak, dak boleh mengkan. Aduh lah, sape? Jangan-jangan Tasim kalah ngebuk nga, Kak? Bukan, telabu nian sikak tadi. Dem, yuk, balik. Ayo. Tak ada sedikit pun sesalku telah bertahan dengan setiaku. Rom, burungku di loho tu mane? Ngape katik lagi tu? Lah, belorot pule awak la tue. Burung dewek be dak keruan. Leh, ngekek Rom. Ngakak biniku. Seharusnye keruan pule burung. Oi, Bak Amrul. Dak bekelaraman ngen burung dewek. Oi, ngakak Rom dak keruan nian. Aku meli tu saro nian, 2 keping para beno ilang lantak meli burung tu. Nak keruan ya, sayang beno aku dengan burung tu. Nga tu sayang burung, ape sayang ngen ku? Ah, cam Rom, bae. Kok sayang pule dengan nga tu. Assalamualaikum. Salam. Salam. Lanang ngape mengkan ngabang tu ye? Telabu ya, Mak. Lah nyingok nang mane lah, dak kade telabu. Kalu ngakak belage. Kalu dicium gadis nga tu nah. Dak katek eh, kak cium gadis. Mantak biru beno le kak memar. Kalu ngakak belage. Santuk nian, Mak, ni kene batu. Mencium gadis ade kas bibo eh. Pecah eh kak memar le ikak. Woi Rom, dem pule anak kite kak bujang, biaso be memar-memar eh. Lah nami ke memar, nami biaso eh. Nilek wono uang ape nga biaso? Buat lagi. Dak katek sek nak buat lagi be. Kelek adik Amrul, belum katek, belum pelek boleh. Dak sampai mek ikak. Em, Rom, lompas bae itik tu. Em, lompas, lompas ngakak. Ya udah, Mak, aku nak mandi udah. Kosong pisan dah tu tu. Kelek tejuru bengkak le tu. Nilai leha. Oh, Mak. Den, nyak ape yang bonceng kite tu. Wah, kenapa sih yang lah? Oh. Awal. Ayo, empai datang. Kalu buat saya kopi. Lah, nek kudai orang merokok ni. Sayangan pula. Eh, mumpung dah ngangat ke lah, baji. Ngopi. Tuk. Tangga aku nyingok itu Amrul di kantor camat. Buka benar juga. Ku curiga tu, kapu Tasim tu lah. Karena sebab tangga aku tekelik dia bawa motor. Kades beno ya. Lah, beno ya. Ye tangga liwat pala Amrul tegolek sana. Lah, kita nemu ya man ye nian. Demi kita ngantuk dah. Yuk. Lah, tu nak Dino. Demi ya? Iya. Oi, ini agak lah ini tu nebok Amrul nenggak ni. Ayau, mengapa? Nanggung itu, menak jangan pe itu tu rombongan itu suang-suang ni ah. Ah, boleh lah beno gawe kamu ngut bengkak lagi kan. Jadi kamu nak ngeroyok ko ape, Mika? Lah, dak ape masalah itu, ape jing Amrul kate kawan. Ah, kamu bedue tu. Amrul tu yang mane? Lah, yang tumo ngare itu. Buat abang nyelek sikak ya tu. Aku wak banyak, aku wak belage dengan uwang minggu-minggu ikan benda keruan ni. Jadi aku dak tahu yang mane hek Amrul tu. Lah, belage kan tu. Joko wong atu, Wak. Pemandai. Yo, majulah sampai entar kamu due ya. Wah. Lah jadi mah gua. Nulu-nulu nih. Hei, nak apa kamu, eh? Eh, siapa lagi? Hai, masalah kamu nak belage? Lah, ye kawan ngeroyok batu tangga tu. Dengan bisa-bisa, eh. Oke lah. Aku lah ikhlas. Kapan kamu dendam, dak kedem-dem masalah ikak. Ye kapan ngedendam, ngebelage, ge ngajak kawan belage lagi, dak dem-dem masalah. Dendam dak usah dendam-dendam. Aku lah ikhlas. Heh, dek kudai lah kamu tu penakut ke galek, kecik galek nyawe kamu. Lah, amik jengah tu. Dem, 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 dem. Eh, apa no? Balik, balik, balik. Ah. Oke lah, oke lah, oke lah. Ya, cepat kamu kali. Dah, dah, dah. Balik bae, balik bae. Yo. Mengkatek ngah tadi, Rul. Nanggung hek dino-dino tu. Teh, ke lolo. Dak boleh, Wang. Dendam. Hei, Rom, ngakak. Di tengo lah nak bujang atu. Sebangso anakku Maro, Kak. Lah nak belaki, nak belaki Tasim. Bedadu lah maha-maha ke Maro tu. Kateke. Dem, Bria, sek base angak ngan anakku tu sami linyang. Dak pulek kenyak jadi men anak ngatu dak linyang anakku. Dak, pokoke tauku tu diomongke anak ngatu ditekok. Anakku kak lah nak belaki, bedadu lah nak maha-maha e lagi.